Ah, kaja nah. Awas kawek, awas kawek. Weh, kaja ni leh. Ah, awas kawek ha, mato anjiang ha. Awas. Awas, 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 lapeh leh. Ha, ha, ha. Awas, anjiang lintang. Salah, Bang. Hah? Salah, Bang. Tunggu, tunggu. Lereng mana? Hah? Tunggu, kiri tu. Wah, ya. Buka, leh. Buka. Eh, jan, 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 jan. Buka, sore, buka, sore. Buka tu, buka, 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 buka. Lah, kato lo dah, gaek. Gaek. Lai. Ah, buka sore. Ka tampek tadi pe kok jalan dia. Kok di situ kena, apa? Nak ambo anjiang. Adik! Adik! Apa anjiang, wah? Jadi, kini pindah buruan sore, Mak. Ka Weh, lah mati mah. Alah, bunuh itu. Yang nan bunuh baru. Dari mana tadi? Perjalanan lokasi sore. Nah, minum, minum, kaki lah, minum, ya. Aduh. Menemui bangkai babi satu di kebun. Entah. Itu yang kau jejak tadi, Kak, dak? Iyo, dak, tu. Apo? Hah? Ah, tadi tasalak dak? Mato, ang? Salak di balik sana. Oi. Hah? Ndak bisa jati jalan dah. Ndak bisa kati jalan dah. Bapak Anto Kobil. Ngapus tu, Pak. Lapek kajo, Pak, deh. Dua kali. Pokok kanai urang kaniak lah, duduak kaniak ah. Pokok kanai urang dah ngalek-ngalek urang. Pulang ka jadi berarti. Oh, kau ka anjiang situ lah. Di buk bulu dia. Tu kan nak nyepen. Pek bok dia. Pek bok lamo. Kito di ateh bok, dia di ateh bok. Hah? Di ateh ko jaran. Jadi. Oi, ko nyo, oi, tukang dia, tukang dia, tukang dia. Tukang dia. Yo, yo, yo. Tolong, tolong, tolong. Itu, ha. Oi, itu dah, itu dah. Oi, oi, oi. Tolong, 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 tolong. Hai, terapan. Panjang aja atinyo, Den. Pantuk amat, Den. Nyak, nyak. Nyak, nyak, nyak. Ah, mana, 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 mana? Oh, oh. Aduh, leh. Potong ujung ni, Kak, lah. Lah mati leh. Pan, pan, pan. Yal. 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 Iyo, dak. Pa, pa. Di atehnyo apa? Tenjo no berok mah, dak ka jebol dak tadi. Baberok barang ko, baberok. Tu kancang bawahnyo. Tu dari ateh tu, tu tagi mano nah? Di ateh, Bang. Eh, dak, dak main mbok berok di dia je. Malah, lah, lah, pernah, pernah, lagi, lagi nyo. Mano betuan dek, Kak? Mano anjiang? Dah, alun lai. Oh, oh, yo, yo, yo. Jauah lereng tu kok paga tinggi tu. Iyo. Pikul di mano? Nyak, nyak. Kati liak. Oh, itu aja boleh lah. Oh, dari siku kajaran tadi mah. Pakai ini udah lah. Iya. Mana ni dah? Iya. Hah? Iya, ini sini ada ke arah. Apanya apa? Hei. Nan tarang, Pul, nan tarang. Aduh, ya Allah. Kajaran banyak awak litak. Dak ado kajaran kapalo sakik. Mau bedo, bro. Tu, kini baburu. Baburu. Yo. Baburu di mano siko? Woi. Wah. Wah. Ajarannya. Deh. Lah anjiang, Mak. Pateh. Hah? Sawah mano? Ka baliak tempe. Dakek ka iko nyo mah. Baik, saatnya pulang. Terima kasih buat Pangkah Padang Laweh, Porbi Padang Laweh, buruannya luar biasa. Good job. Rame, rame, rame. Mari pulang, mari pulang.